bila kita terjatuh semasa dalam proses hijrah dan istiqamah, bagaimana untuk kita menaikkan semangat bangun semula, Ustaz? Ya. Terima kasih kepada yang sudi berkongsi pada pagi ini, ya. Jatuh bangun dalam jalan menuju Allah, ini adalah soal biasa. Apabila kata Imam Ghazali, suatu yang kita cari itu suatu yang berharga dan bernilai, maka banyaklah akibatnya dan banyaklah kesusahannya. Jadi antara ujian Allah Subhanahu Wa Taala di jalan Allah ini ialah kadang-kadang kita kalah, kadang-kadang kita menang, ya. Tetapi selalu dikatakan kita tidak akan kalah selagi kita tidak mengalah. Jadi yang paling penting ialah apabila kita patah dalam satu mujahadah, jangan mengalah, ya. Kita cuba untuk bangkit lagi. Soalnya bukan sedalam mana kita jatuh, tetapi sejauh mana kita naik semula, bounce back. Dalam bahasa Inggeris kata bounce back tu artinya kita melantun semula ke atas. Jadi di sana yang berkaitan dengan pertanyaan ini ialah bagaimana kita nak naik ke atas balik, ya, bagaimana kita nak naik ke atas balik. Yang pertama, yang paling penting ialah jangan sangka buruk dengan Allah. Jangan sangka buruk. Yang pertama, kalau kita misal kata kita kalah, misal kata dalam mujahadah kita, jangan sangka buruk, Allah tanda aku ni. Jangan begitu. Sebab Allah nak menguji sejauh mana kesungguhan kita. Dan Allah pun kalau kita lihat dalam cintanya, dia suka, Allah suka kepada orang yang misal kata betul-betul menunjukkan kesungguhan, ya. Maksudnya kalau benar-benar kita cinta, misal kata kalah sekali menyebabkan kita mencuba lagi. Tetapi kalau orang tu kalau kita dalam percintaan biasalah, kalau dia mudah merajuk, kemudian lepas tu dia kata ni terus tinggalkan, artinya dia tidak benar bercinta. Kalau orang tu yang benar-benar dia bercinta, walaupun orang kata orang tak sudi ke, orang tak ada layan, dia cuba lagi, itu menunjukkan dia benar-benar cinta. Jadi Allah menguji cintanya dengan kadang-kadang kita patah dalam jalan menujunya. Bukan kerana Allah tidak sayang, tetapi kerana sayanglah, kerana Allah nak kita lebih bersungguh-sungguh. Tu yang pertama, sangka baik dengan Allah. Yang kedua, kita kena sangka baik dengan diri kita sendiri, ya. Beri diri kita peluang, beri diri kita kemaafan, ya. Kalau kita sangka baik, sangka buruk dengan orang pun satu dosa, apatah lagi kalau kita sangka buruk dengan diri kita sendiri. Jangan kata aku ni memang tak ada rezeki lah untuk dekati Allah, jangan. Itu artinya kita sudah self-sabotaging habit, kita sabotage diri kita sendiri. Jangan. Walaupun kita berkali-kali jatuh, tetapi kita kata kita masih ada harapan lagi, ya. Kita rasa bagaimana kita nak meningkatkan lagi usaha kita dalam keadaan itu. Maksudnya kita hanya benci dosa kita, tetapi kita tidak benci diri kita yang berdosa. Itu penting, ya. Kita hanya benci dosa kita, kelalaian kita, kealpaan kita, kita benci. Kenapalah kita buat macam ni? Tetapi jangan sekali-kali membenci diri kita, kerana selagi kita menyayangi diri kita dan tidak membenci diri kita sendiri, itulah sebenarnya peluang untuk kita memperbaharui taubat. Ini yang saya katakan dalam entry terbaru saya pada pagi tadi dalam FB, hijrah tidak akan berhenti selagi taubat tidak terhenti. Maksudnya hijrah tidak akan berhenti. Kita hijrah ni maksudnya kita nak jadi lebih baik, kita nak tinggal kejahatan, tidak akan berhenti selagi taubat tidak terhenti. Taubat ini Allah sentiasa buka, ya. Selalu saya katakan dalam hidup kita ada 3 pintu. Satu, pintu kejahatan yang ditutup serapat-rapatnya oleh Allah kepada kita. Satu lagi, pintu kebaikan yang dibuka seluas-luasnya pada kita. Subhanallah, manusia ni selalu menzalimi diri dia, ya, Ustaz Irwan, ya. Pintu kejahatan yang ditutup rapat itulah yang dia nak masuk, ya. Pintu kebaikan yang dibuka seluas-luasnya dia tak mau masuk, ya. Tetapi sekiranya kita dengan kelalaian kita, dengan kealpan kita, pintu kejahatan itu kita orang kata bulldoze juga, kita pergi juga, Allah membuka pintu yang ketiga, iaitu pintu taubat yang lebih luas daripada pintu pertama dan yang kedua. Jadi kita kena sangka baik dengan apa? Dengan diri kita sendiri. Okey. Yang ketiga ialah kita kena ada ilmu. Kita ada ilmu, kerana jalan menuju Allah ini ialah yang kata untuk beriman kepada Allah, selalu kita katakan ilmu adalah jalan menuju iman. Jadi kalau orang tu dia tidak ada ilmu, maksudnya dia tidak belajar daripada yang jatuh kali pertama. Contohnya Ustaz Irwan, kita azam tahun baru 1436 Hijrah, tak sampai seminggu pun jatuh kembali kepada orang kata
walhasil balik asal. Jadi waktu itu di samping kita sangka baik dengan Allah, sangka baik dengan diri, tak cukup. Kita kena ada ilmu. Mengapa aku jatuh lagi dalam lubang yang sama? Jadi kita tengok, mungkin kita tak putuskan ataupun kita tak putus dengan orang kata tempat-tempat yang mengajak kita kepada kejahatan. Sekarang ini kita kena jauhkan tempat itu. Yang kedua, mungkin aku terlalu akrab dengan kawan-kawan yang membawa aku kepada dosa. Misal kata, okey, sekarang aku mesti jarakkan. Jadi kita mesti ada SWOT analysis lah semua. Kita punya strength apa, kita punya weakness apa, kita punya threat apa dan sebagainya. Jadi orang kata selalu SWOT analysis ni kita gunakan untuk dalam bisnes saja. Tetapi dalam kita menuju Allah pun kita kena lebih bijaksana. Jadi kalau kita patah kali kedua, ini yang saya selalu dipesankan oleh guru-guru kita, iaitu kegagalan kali pertama ialah peluang untuk memulakan kali kedua dengan lebih bijaksana. Ini yang kita kata perlu ada ilmu, insya-Allah.